Isibona sine project ababahambe le project awukhulisa ababahambe project etawufundisa abantu abatsha ukuze bakwazi ukuze babe nene eswaphansi kwempumlo ngoba bakwenza le project senzele bana abantu bakwazi ukuzikhulisa ngobunye babo ukuze le project beyi-project ekhulayo ngoba abantu balapha asifuni bathi abanamsebenzi imisebenzi izawuvela le project sifuna ke bonke abahlali ngakumbi ulutsha olusakhulayo ibe yinxalenye le project ngoba le project niyibona nje siphethe matshini senzele ubana angakho mntu uthini hayi ndiyasokola ndiyathini ngakumbi abantu abangathathi ntweni abantwana abangathathi ntweni babe yinxalenye le project yokuba mabahambi apha bantu ingabi ngathi asitamsebenzi apha imisebenzi khona qha idinga ubana thina senza ntoni na apha eMdantsane. Ukongeza sele ithethile kuba kwazisa uba njengoba bezawube besebenza abantu kule project abasebenzi free bazawufumana nabo bazawubhatalwa and sicela inkxaso kuni bantu baseMdantsane ukuba xa ngaba umntu enengxa efuna ukuqhetyelwa please contact us abantu bakabahambe ukwenzela uba sizawukwazi uba sikhulise ulutsha lethu. Siyabulela. Apha ke bantu baseMdantsane ephondweni lonke liphela siya-fundraiser siyile Mabahambe movement sisebenzela into yokokuba aba bantu batsha bazabe besebenza bazawubhatala abazokuba bayavunda but the rest yemali ezabe ishiyekile izawungena enkqubweni yethu and then siqhubekeke sifuna abantu abatsha kangangoko zininzi iiprojekthi esinazo sifuna abantu ukufika bahambe ukwenzela uba abantu bethu bazokwazi ukuphangela kuye kuthiwa siyonqena. So this is one of our projects ukuceba iiyadi zabantu sizawufumaneka ke bethunani umntu osifunayo ofuna siyomcebela uzawubhatala and then ekubhataleni kwakhe uzofumana abantwana abacebayo bangazokulala betile bazokwazi ukulala betile eshiyekileyo ke basendishilo izawungena engqoweni wonke umntu omtsha. It's not the only opportunity esinayo nento ezasidibanisa nee-bikers on Saturday abantu abatsha bonke mabaze bazawufundiswa ukuqhuba ukwenzela into yokokuba sizobafaka sikhuphe umntu wangaphandle sifake bona kwezi ndawo zihambisa ukutya koospa koocheckers 60 so uzawuqeshwa abantu batsha landelani bethunani yonke le nto senzela nina asenzeli thina as much as sisithi thina senzela abantu abatsha bazokwazi ukuphila bazokwazi ukuziphuhlisa bazophuma kwii-drugs bazophuma ekuseleni because sizabakhipha bhizi ngalo lonke uhlobo esitokwazi ukwenza ngalo thina abantu badala ayiyo abantu abatsha qha le project thina sizawureyikha sincedisa bona sizame into yokokuba xa sesifikile emzini sishiye umntu womzi esiva kamandi so please contact us kwenze into yoba sizokwazi usebenzisana sincede ulutsha lethu nalapha e-Eastern Cape. Ndicela ukubulela le waseThulini i-initiative yakhe yonke le usithengele abamatshini ukukhuthaza kudala ehamba nathi le ndlela bethunani ndiyambulela kakhulu. Ndicela abanye oonobhizinisi bethunani nivakalelwe nifake isandla nisondele because yonke le izawubhenefitha big time ukumka kwaba bantu ubhenefitha vuleka ii-buildings ngoku ii-buildings ezibhekayo apha i-highway kungenxa yale lanto yoMabahambe sibambisene nalibhizinisi kusuku. Ndiyacela oonobhizinisi bakudlalelwe bethunani bathi come forward. Sicela nezikolo ukuze zibe yinxalenye yokuthi zisifune le project ukuze sikhebe ezikolweni necawe ngokunjalo siyazifuna ukuthi be-part and parcel lena i-grant office siyazazi into nto zimdaka aziqhethwe nabo urhulumente makeze kuthi ngoba thina sisoloko sikhona ngalo mxesha akaphuma abantu abatsha ngokunjalo izikolo masiqiniseke ngazo uba ziklini i-rent office ii-clinics mabe yinxalenye yale nto siyenzayo ngoba loku sifuna into yobana kukhule kufundiswe abantu abatsha. Enkosi. Le project yokucheba ingca zezinye zee-projects zethu ezizayo kukho nale yebhayiki siqalayo Saturday so abantu mabazi ngobuninzi babo
abafana be-delivery bikes ke balapha Saturday ukunika i-brief about what the project entails. So abacaluli kwe-age, abacaluli ngokwe-gender, and into abayenzayo bayakuncedisa ukwazi ukwenza i-learners because funeka unayo ilayisensi. So bayakwazi ke ngoku into yoba bakuncedise ube ne-learners. I-learners ke iyakhawuleza into ye-learners yabo. Iyakwazi ukukisha kule veki ufumane idate ya next week. Next week ke ngoku upasa kwakho ufumana i-learners yakho, uyakwazi usebenza ngala learners ude ufumane ilayisensi yakho. Ndifuna uyicacise kakuhle sesibusi laa ndawo ithi ungeza noba unayo imali and uyothi xa uphangela ke ngoku uyifumene le into uhambe ukhuphe noba yiloo 200 rand ngeveki for uba ude ugqibe laa 1000 rand iyi-fee yabo. Injalo sisibusi. Yes, bayayi-understand abantu abanamali. That is why benze le provision yoba uyibhatale wena weekly because they know ukuthi you are going to make money. The first week oqala ngayo uyakwazi ukwenza up to 7,000. So kulaa mali uyipeyileyo ukhupha ecaleni 200 yaba bantu each and every week for 5 weeks so that it makes that 1,000. So le program abantu ndiyabafowunelwa ngabantu abanintsi, iqala nini, iphi indawuni? Abantu are so interested, ba-worried nangoku. Am I gonna make the cut? Am I going to be part of this? Ke mna ke come. Nizozivela apha. I can't guarantee into obuzawuthatha or not. Yes, baninzi abantu. Iyaqala yona Saturday ngo-11 apha kule ndawo sikuyo ngoku. Apha ecaleni ko-KFC and Shoprite there. Ndicinga sisibusi if usinoyicacisa more le ndaba yelaa nto yale khadi abantu bayijongileyo. In my understanding, awupho basithetha into enye nala madoda azayo. In my understanding, ibhayiki for uba ukwazi ufumana umsebenzi ngayo uyakwazi uyi-operate ibhayiki nange-learners. And kulaa learners phaya, i-learners yebhayiki ayifani nale learners yemoto. I-learners yebhayiki funeka khona xa uyoyibhala phaya u-identify ezi parts zebhayiki, ii-brakes zindawuni. I think le meeting yaSaturday nabo uthatha abantu abane-interest and umotivate abantu bahambe bakwazi bayokwenza i-learners. And kulaa learners yilena bayoyisebenzisa for uqhuba ke ngoku ezi bikes. That is true. And some of abantu bebekhe bandifowunela bayatsho okanye sisibusi ndinayo mna i-training lena yebhayiki. So I just andinida umsebenzi. So that's where we come in. It's a Saturday. Aba bantu banazo already licenses zebhayiki. Mabeze. Anida imisebenzi. Because ukhumbula phaa besithi laa mfana sibakhuphile kwaShoprite sabakhupha emveni koko ii-orders zaninzi akho bantu bee-bikes for uqhuba ngenxa yoba kwaphindwa kwabuyiselwa kwaba bantu. Now ke ngoku sizama ulungisa leyo into yoba abantu bakuthi ibe ngabo that are owning that space. Yes, that's what we want to do. Because ngoku bayaqhuba basebanintsi abantu bokufika kule industry. Nakwi-industries ezininzi like hospitality basebanintsi abantu sizabakhupha. Abantu mabangawari into yobana hey bane-stress abantu bazawuba baninzi come. Bendifuna ungena nakule into kaloku xa kubhalwe i-learners babakhona abatshonayo. That's why we want them baze in numbers so that aba bapasileyo bakwazi uyofakwa emsebenzini. I'm not sure ke ndiyazi mna kuyatshonwa kuyapaswa kwi-learners. So xa kuyobhalwa la learners aba bapasileyo then bayokwazi uyobasa bakwazi usebenza. If utshonile uphinde unikwe enye opportunity uyokorekisha uphinde ubhale kakuhle. Ikhona enye into ofuna ngayo? As we understand, like nakwi-driver's license, learners, I mean, I also did it. You can pass a license. So sometimes abantu bayapasa the third time. Yeah. But we are here to encourage abantu because le industry iyabhatala and bakhona, for instance, ucelile omnye wabantu basibancedise kube khona inamba yabantu aba-interested ukuthi si-approache ezi ndawo, si-approache oodibonez, oo-KFC, zonke ezi ndawo, you understand, so that abantu bonke abantu abazawuza babe ne-chance yokufumana. Enkosi wam. As much as bakukho le nto sisithi makuphume umntu sifakwe umntu wethu wase-South Africa,
nalapha emagalini kula alapha ehighway senza kwa the same thing. Uzawuphuma umntu wangaphandle sesibakhuphile ke Sheffield khona. Sizawukwenza iibhizinesi zabantu bethu balapha eSouth Africa. It's not that akho mntu uzawubenefit. Siyabava nabo bakhalayo bathi umka ko my friend sizawutya ntoni, sizawuphangela phi na. I-highway sikhululeke kwi-highway. Kungene umntu sithi make sure into yokokuba uba uthi uzawuthengisa into ethile, wonke umntu uzayithengisa le nto afuna uyithengisa. Umzekelo, mhlawumbe sizawuthi singonobhizinesi sibone into yoba masikwenzele ukuqala and then senze i-agreement into yoba le nto sikuqale ngayo uza kuyibuyisa njani ibuyele engqoweni because sizawuthi sithatha kule ngxowa yethu kababahambi. Kodwa into esiyifunayo wonke umntu makabhenefithe and sizawuyenza samana siyowutshekisha into yoba le nto besikuncede kuyo uyayiqhuba na uyenza ngendlela erayithi. Siza kunisapota abantu batsha. If wenze isaluni sizawuza kuni, uba yindawo yokutya sizawuthenga kuni ngokutya. Uba siyakubona iskill siyashota sizawuequipa iskill siqiniseke into yokokuba senza the right thing nawe wenza the right thing and then uyibuyise mhlawumbe loo mali for the period of time ezabe ikwi-agreement yethu ngelo xesha. So asenze into irongo xa sithi mabahambe, bazawuye kuthi silazy. Nathi sisonke nani niza kubabonisa uba we are not lazy. Qha siyayiqala i-economy yase-South Africa mayibuyele back to South Africans. Mabahambe.